Tere, lugupeetud Narva Eesti linna elanikud! Soovin teiega jagada infot, mis on tänase päeva seisuga meil olemas. Eile meil toimus kriisikomisjoni istung ja täna hommikul toimus ka linnavalitsuse istung, kus me otsustasime, et me vabastame lapsevanemad kohatasust mõlemas Narva Eesti linna territooriumil asuvas lasteaias. Tuletan meelde, et alates teisipäevast mõlemad lasteaed on meil suletud. Põhjuseks oli see, et esmaspäeval tuli lasteaeda vaid kolmandik lastearvust ja tuginedes sellele infole, mis oli lasteaeda direktorite poolt meile edastatud, me tegime selle otsuse, et paneme ajutiselt mõlemad lasteaed kinni ja alates teisipäevast ei pea lapsevanemad koha tasu meile maksma. Ja esialgu on otsustatud, et antud korraldus kehtib kuni uue korralduse vastuvõtmisine. Samas me arutasime ka kriisikomisjoni istungil, et vajadusel tehakse ka uus otsus, mille kohaselt avatakse kas või osaliselt kas siis lasteaed Karikakar või Vaivara lasteaed, tuginedes sellele info, mis me jooksvalt hakkame saama. Sama olukord on meie koolidega. Koolid on esmaspäevast alates meil kinni. Lapsed teevad kaugtööd ja õpivad praegu e-õppe vormis. Meie aga otsustasime, et vaatamata sellele, et kas lapsed on siis kodus või reaalselt viibivad koolis, kooli toitlustamine peab olema tagatud ja meil on saavutatud kokkulepe Coop kaubanduskettiga ja need lapsed, kes elavad meil siin Narvas või linnas ehk linnakeskuses või need lapsed, kes elavad meil Narvas või Sillamäel, nad võivad tulla Coopisse ja küsida sealt päevatoidu. Koolide poolt on meile edastatud esialgsed nimekirjad, kus on hetkel toodud need lapsed, kes vajavad seda teenust ja vajadusel iga laps, kes õpib Sinimäe põhikoolis või Narva-Jõesuu põhikoolis, nad võivad sama küsimusega koolidirektori poole pöörduda ja vajadusel me täiendame need nimekirjad. Ühesõnaga, meie eesmärk on tagada kooli toitlustamise vaatamata sellele, kui palju lapsi selle küsimusega meie poole pöörduvad. Ja need lapsed, kes elavad näiteks Olginas, Sinimäel või teistes külades või linnaosades, neile tuuakse koolitoit kohe peale sotsiaaltransportiga. Nii et antud küsimus on meie pool samuti lahendatud ja antud teenus hakatakse osutama alates järgmise nädala esmaspäevast ehk 23. märtsist alates. Nii palju infoks veel, et viimase 3-4 päeva jooksul on minu poole pöördutud ka kohalikud ettevõtjad, kõigepealt siis väiksemad ettevõtjad, kelle juures on kuni 10 inimest tööl. Küsimused on oma vahel suht võrdsed, et mida nad peavad töötajatega edasi tegema, et kuidas nad võivad töötajad edasi palga peal hoida. Tänase päeva seisuga ka riik ei andnud veel konkreetsed nõuanded. Hetkel on mul olemas ainult info selle kohta, et nädala lõpuks peab valitsus välja tulema konkreetse paketiga, et kuidas neil on plaanis tagada abi väiksematele ettevõtetele ja FIE-dele. Nii et me hoiame asja kontrolli all ja ootame infot sealt. Samuti on kokku lepitud ka Ida-Viirumaa ettevõtluskeskusega, et kui info tuleb, siis nad kindlasti edastavad selle info ka meile. Ja neil on samuti avatud infokeskus, et vajadusel kõik kohalikud Ida-Viirumaa ettevõtjad võivad pöörduda samade küsimustega ka nende poole. Jooksvalt, kui mõni uus info hakkab tulema, kindlasti anname sellest ka teada. Edu ja tervist meile kõigile. Aitäh!